A masa pen in ah eite damna hong pia i Topa'n minthanna le vangliatnate sempo tang ta hen. Ka lawm tampi tak le Kawlgam pana ka lawmte hi ta leh, a zaw deuh in ah Yah Joseph maw, ka no lai vua ka bawlung suihpih. Buan hawng, tua ciang Pangsak, Zangtui, Heilei, Langzang, Mualbem, Pili le Letmanliat bawlung sui. In ah Joseph pen a mel et bang lo, amah pen a ngilo lei lam a la pang lo. A dik lei la lam a la pang. Joseph tawh kimu ing. Tua ciang a nau Muang bel ka muh ciang bang ka lung hong leng hiaihuai in ah, a yang hiam cih leh ka cycle a siat nak le amah bawlsak, amah tawh kizom, ka inn hawng ah amah hong pai in aman na bawl. In ah sum zong pia zo papaih lo. A kisap babang ah aman hong bawlsak ziahziah. Ahi zah tung a Muang, tu zah tung ei cin, aw le cin, pia ziau ci dan. Ka cihnopna ah, nang hi lai-ah tung ci leng ka cycle kuan hong bawlsak ing a ka cih leh, lelem sam taw e cin. Ka it mahmah, nau banga ka neih Muang zong hi lamtung. Tua ciang lawm le gual lui vive, tuate siamah nu Khampat na hi nia ko, Goshen AG ah ka youth pastor uh Sia Khai Neu u hi in ah, ka Sia Khai Neu u bek hi loin ko a zong a ka u uh cih dan. Ko pen ka nu ka pate zong ka vekpi uh a ka nu ka pa dan mah vua ko a ngaihsun khawm tek hi in ah, Khampat tek pan hi lam hong tung hi maw, kaite zangsa veve ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sawbua khawng ah a galtai lai uh a ko pen Sawbua a cialpi bawl in, amah zong a kinak buaisak lua, hong vang hong len zahzah na siat e sa sin sam ci kei na. Zion pawlpi bel kei in ah inntek mahmah ing. I pawlpi om pek pan kipan in ah kong tun seih zelna maw taw, pawlpi zong hi ahih manin ah kei bel hong midang kibawl het lo in ah midang danin zong kei kingaihsun het lo ka hih manin ah, a masa introduce cih pen keima pau tawh hong pau kha ing maw. Chairman pa zong pau kha zeuhzeuh ai cia maw. A yang dan ciang hun zat ciang bel Tedim pau zang ni in ah, tun bel Teizang pau tawh tawm maw, hong kimeihset hi leng, kei ka khua lui Mualbem hi in ah, tu laitak ka innkuan un ah Kawl ah om ung cih tu zong hong soi beh nuam ing ei. Mimal kim Topa'n thupha hong pia hen la, Pasian thu lunggulh ah hong pai a kuamah tek tungah Pasian ompihna a thak Topa'n hong tungsak ta hen. Kei pen tan lang pan, ka no tung pan hi mai ei. Tan 8 dong ka khua vua kah ka hih ciang a, Teizang pau bel Tedim pau sang siam zaw. Ka khua bang ka ling in hun zang ing hi leng lawp cih tak a lawp. Ei Teizang pau tawh hun zat bel nuam mahmah ei. Ahi hang mun dang lei dang a ka pai ciang bel Tedim pau hanciam cih tak a hanciam in, sin cih tak mah ka sin hi ei Tedim pau maw. Tedim pau sang bang Mangpau baisa zaw ing. Phial in maw. Ka cihnopna ah, i khanpih zong hi lo maw taw, tua ciang khua pan a kinungta toto hi in ah, khuadang hong zong kipai ngei khol lo. Kei bang ka tan 8 kah on mano deuh a, Zangkung ah lai music sang kah theih nang maw. Lampi khat om ahih ciang a paisuk vengveng in, Tedim pai ngei nai lo, Kawl pai ngei nai lo a la Zangkung dialect a tungsuk ahih ciang a, ei pau bel siam mahmah maw, Teizang pau bel siam mahmah. Lawmten bel ti Tedim pau hi lo, ti Teizang pau, eima pau. Ka cihnopna ah, ka siam mahmah pau pen maw, tu hong pau masa ka hih manin ah, a kuamah tekin hong telsiam vo cih tu hong thum ngeungau nuam ing ei maw. Lungdam ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai leh, tutung kei Pasian hehpihna tawh Malaysia leitang lungdamna thu hangin ah a kua vei kong sikna hi. 2012 kum panin ah 2016 March kha dong Malaysia om in ah, ka hih theih zah in ah kha 6 sung na sem. Kha 6 sung na sem in ka paina khempeuh kha 6 sungah loh. Ka loh khit takteh Topa sapna aw za lian in ah Sia Than Seite, Sia Pau Lian Mung, Sia Do Khup, Sia Kam Haute a kipan Sia CK Khaite, Sia Thang Lam Mungte, Sia tuate, Sia Khai Suante, tua takteh Sia Vung Kapte a kipan Ngabengte khawng tawh kithuah in kha 6 bekbek na sem in tua lo siah siate nungzui a kei gospel hong paipai in ah, hih lai-ah nidang a mare, hih lai-ah i kikhoppih pen ICA. Hua i kikhop lai bang pen ko Sia Than Seite tawh hiah i song gai lung bang bel khe tawh hong vakpih ngiatngiat in ah, amah pen Chiang Mai i gayu sai mahmah hi cia maw? A khe ngiat tawh hong paipih ngiatngiat in, kei pen a nungah a van teng khua a khawl vei a ziat a kai in ah, kilehlehna hi. Song gai lung veng bang ka sik kik sim in ah, ka siapa Sia Than Sei zong phawk mahmah ing. Tua takteh song gai lung bel kei a dingin ah mi lui vive hi uh teh maw? A song gai lung lian ah i kimuh loh hangin ah i Zogam i leitang aina Kawlgam ah gospel kong na pai in ah vivete le mun khat biakinn khat tek ah i kimuhpihsa vive hi in, hih lai-ah seh thum suah seh nih bang bel i kitheihpihsa i dingin ah zong lamen ing zong hong tel ing. A yang na min na puam na mel uh bel, na min uh bel lot ngah khin keng, a yang na mel uh bel hia bel mu ngei limlim ing cih khat ka ngaihsutna sungah Mangte pau le cian lenglang lai in ah, tua hi ciangin nuamsa ing. Tutung zong siapa in ah ka hopih takteh hun hong pia ahih manin lungdam ing. Bang hang lungdam ko phadiak ka hiam cih leh, Malaysia i cih pen tu laitak khamtung gam kizin thei nawn lo. Kawlgam sungah gospel i pai ding pen haksa mahmah ta. Pai lam i pai thei hang ciah lam pen ciah kik thei ding maw, ciah kik thei lo ding maw cih pen ei khut sungah om nawn lo. Kei bang tutung a gospel kong pai pen hong siang gen mahmah leng, ka inn ah zan khat zong tam man lo a, lo phei tawh, Bekan tawh, Siantaci tawh, hih teng thum pai in ka inn ah zan khat zong tam man lo a, hih munah hong paisuak ka hi ve. Tua pen koi dan hiam cih leh, Siantaci pan nipi ni hun zat manteh ka ciah phei uh leh, Kuailui pen kikhak ahih ciangin pai phei thei nawn lo, pai phei thei nawn lo ahih ciangin Zozang ah ciah kik in a, Mualzang ah kahto in, tuate ka tuahsuk uh leh, Laibung khuathak Khaikam Myuhtit maw, ka tun uh ciangin nitak nai 7 sa ta, nai 5 le lang a Taikua gate-te kikhak hi ta ahih ciangin ciahsuk thei lo. A zingciang Monday ni Yangkung tuak ding nai 10 ciang i mawk ka laisai. Ka inn ah zan khat zong tam lo a Malaysia hong paisuak. Ka gennopna ah i gam sung siatna hangin ah gospel a pan kipan gamtat luhet dan kisuakta vet lo a om laitakin ah, Malaysia a tamzaw Pasian nasemte gospel bek ahi zongin ah, u le nau vai ahi pial zongin ah, hong kipai ziahziah, hong kipai ngekngek in ah, hun tampi tak siate nangawn in hun zang man lo. Siate nangawn in ah amau i nekkhawm ding nangawn amau pe lo in ah, hong pai siate a itna le a anana tawh pe ngiatngiat in, tua thute ka ngaihsut takteh, aw, Malaysia pen tu laitak lungdamna thu in a nawk mahmah laitak hi a. Tu laitak lungdamna thu in hong nawk ahih manin na cimtak khak leh, tu zawh a sawt lo takteh Kawlgam khuahun danin hih mun zong a kisia thei lua, mun le mual ahih manin. Amos Lai Siangtho sungah hun tawp ni takteh Pasian thu duh mahmahna kialpi kong tungsak ding hi cih pen tun Kawlgamah tung ta hi a. Nitak a kikhop theih nawn lo. Kum 3 kum 4 bang pha ta hi. A yang Malaysia ah zankim zankhang a sun tawntung a nasep gimpipi a, gim ing tawl ing ci het lo a, biakinn na zot tangtangna in na khanggui kikhel nading hi. Pasian tawh na nuntakna na khanglam nading mun a zuan hi teh. Halleluiah. Bangzah takin khuahunte kisia in, bangzah takin leitung khuahunte kilamdang mah hen, Pasian a zong mite nuntakna kisia ngei lo ding hi. Tua ahih manin tunin khangno ni ahih manin khangno le Topa zonna cih thu gen ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah a diakdiakin ah hun hong pia siapa hi ta leh upa makai a kuamah poh tungah lungdam hong ko ing. Topa'n thupha hong pia hen lan, mailamah kong pai ciang zong hong pia leleh ze dingin hong lamen pai ing. Sia Seiya tawh ka kithuah lai-ah, amah kum khat ah vei susum hong pai e, Kawlgam pan. Vei susum hong pai ta ahih ciangin, kei bel ZCF Kanaan ahi in ah. Tua leh ko pen Galilee Home Cell in pandan pandan ah ko khua pian teng hi in ah. Tua leh Home Cell ah vei khat hun hong zang. A mai nipi ciang zong hong zang. Tua leh nipi thum ah a tawh, a thum ah a kizom ah pia nawn lo ding cih pen ko Home Cell makaite khentat sitset sa. Mai nipi bel hun hang khat ngel leng hoih tawi nguai. I siapa zong ana huai zong ngim tawng mang ci vial in ah. Tu leh ko zong hun zat hun kipan ma a siapa kiang Home Cell pan, sia mai nipi ciang bel Kawlgam pan hong pai sia khat zangsak leng hoih lo ngiam maw taw. ka cih uh leh hong dawng vet lo. Hong dawng vet lo in dente hun hong zak in hong zat takte mai nipi sia zong hun hong pia lai ding na hih man lungdam ing ci-in ah kipsak ziau ai cia biak lo phamawh ta. Tua ciangah CK Kham amah le amah kikipsak tak ei nong ci phial zongah kei zong kong pai leleh ciang hun hong pia leleh zel dingin zong lamen ing maw. Tua takteh thu na ngen un. Kei bel multiple visa ngah in ah kha 6 sung bang, Pasian hehpihna tawh siauh kikkik a kul lo a Malaysia hong pai thei hi. Tua ahih manin ah kong pai simin zong hong pha nuam ing maw. Pasian hun lem hong piak leh hong pai zel ing. Ahi hang hong piak kul leh zong hong pai lo ing. Ahi hang hiam cih leh kei tu laitak ka pawlpi vuah, Pasian nasem hun bit hi mawk ka hih manin ah kei thu hi nawn lo. Tutung zong a beisa kum bel kum khat a nih vei khawng hong pai. Ahi hang tun kum khat khat vei hong pai ding zong hamsa ta hi mawk ka hih manin ah kong pai simin ah lungdamna thu tawh hun lakhawm zel ni cih Topa min tawh kizawn hi hang. Ka lungdamna le ka angtanna le mailam thukhualna pawlkhat hong soi to ing in tuni tak hong pai mimal kim Topan thupha hong pia hen aw. Hun zanga ka zinkheh zawh tun sasum nal sung lut ta ahih manin ah ka lei pen tawl ta. Ka cil, amah ut sua vei khat ciang paikheh vat sei maw. Deihtaka ka pau in ah hong telsiam un cih zong thum nuam ing. Tua ciang koi huai vei khat i vei i zia ta maw, i vei lam i tak lam a te in cia i la bel vaisah ka sak khat om ahi ve. Vei lam en ing in nuihsan ing cih pen ei hong nuihsan ing mi om vet lo ven. Amau zong la vei lam he ka hih cianga i nuihsak hanga a tal teng en a kinuihsak hia, a dek teng en a kinuihsan in taklam en leng aman zong taklam en ahih cianga nuihsat sei mahmah om lo. Kei bang Sia Khai No sam met en a nunui kai ve. Tun bel i veilam le i taklam a te hopih tawng in ah tuni Topa lawnna thak ngah ngiat tawh tei cio. Tuni Topa kha in nang hong lawng ding hi cio. Khatvei hopih lai ni in ah na puansilh tawh kilawm luate letlat cia. Khai leh lungdam mahmah in. Kei Pasian hehpihna tawh tutung maw, ka lawmpa Sia Trumpet hongpi pau le kigin neih kei liang mah sing a ci dan a. Tutung Topan hun tampi tak hong pia. Tunipi sung bang pen zani Puchong ah, Puchong Christian Fellowship ah. Tuate tuni hiah zingciang ZBCM ah maw Sia Khual Tawng ten nili nite, Calvary Church ah ninga ni tawlnga ding, sani ni Mana ah nipi ni hun li zang ding. Ci dan. Ni zen e. Zingsang Grace ah, tuate Kanan ah, tuate Nelson ah, tuate Hosanna ah. Hun li zang ing. Nong zuih nop uh leh pai vo. Songkailung le ka tangthu khat om ei. 2013 kum hong ci lai phot tong ei maw. 2013 kum pana siate nung ka zuzuih, ka zuzuih, ka zuzuih leh worship hong mah ka gai in music tumah hong kisasam in tu leh vei khat Topa sapna hotel taka ka za khit zaw hi ve. Vei khat home cell ah hun ka zat leh Kha Siangtho in na hong sem in hun zat nuam sa suak e. Hun zang nuam leita ka hih cianga ka hun zat nangte confirm ziahziah in hopih ziahziah. Siate tawh lah i paina sa vive ahih cianga amau zong hong it in hun hong pia ziahziah. Tu leh Songkailung ah gospel hong pai inga bus khat hong sap phei. Kanan khangno teng tawh ko tua lai-a gospel pai leng mi 10 pan 20 kikal fa kai ve vua, bus khat hong sap phei. Tua lai bus khat sap pen 200 300 hi ziau. Bus tawh hong pai phei in a tu leh Pasian phat ziahziah nuamsa lei ka hih ciang vua hun man hun a man loin nai lang bang, kisot to ahih cianga ka bus pan hong kalsan vilvel. Ka kal leh hong tak cianga ka hopih uh leh zong hong dawng nawn lo. Hong dawng nawn lo ahih cianga hih lai bus stop ah ka vekpi uh a ding liailuai in cih nang sei lo a om tu leh bus khat hong tung lian, hong tung lian in a amah pen a khawling ah a kinging hi ta. A mante hong tui tawh kap in a kisawi laitaka ko zong pai phei in a bus a kizang sei hia ka cih uh leh mi ahi zah ci, mi 18 ci. Tua leh mi khat pek nga ta hong pia ve vua ci, nga ei ci. Ka pai phei uh leh a fual ka tun uh ciang ka lap gip teng uh ka gawm uh leh cing lo. Cing lo ahih cianga ken lah sum nei beh lo ka hih cianga ka paipihte kiangah, koi, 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 tutung pen Pasian min tawh kipiakkhiatna ci nga ngei ci-in ka vekpi uh a kikhon leh in tete pia. Cih danin bus awng ka laplahna mun le fual ahih ciangah, hih lai bang ka pai phei ciang, tuni bang siapan a nong nekpih inah, tukim tengah ko lamet bei a lu huahuat a ka omna mun ahih ciangah, ka phawk mahmahna thu zong hong soi nuam ing mei maw, lungdam ei. Khai leh thudang pai nawn kei ning, ko zong dente pandan parana ah ciah phei ding ka hih manunah, hun zong nong piak pah uh lamdang uh ci ei. Nasia mahmah ei. Pawlpi pen khantoh gimnam mahmah ei maw. Pawlpi i cih pen a tam penpen hun i cih pen nai 2 val tam zang lo ding. Bang hang hiam cih leh mipil tenah galpi khatna khit a mi tenah hih a maikhan nai pen tawm semsem hi ci. Galpi nihna khitte zong tawm semsem hi ci. Tua takte a diakdiakin Covid khit zawh ah tut hi ta leh, ihmut hi ta leh, na khat peuhpeuh mihing in kining baih inah, na khat peuhpeuh ah maw kigim baih hi ci. Tua hi ciangah ken zong hun zat hong siam mahmah tongin nai 10 le minute 59 cih pian danin hong khawl sawm tong hi na. Lungdam ei, Nu Vung bang bel ai sai. Hong sawsaw ing ci leng, i lai-ah bel ka din to lian le na vekpi uh a kong seih ngei vive hi. Nu Vung bang bel ka aksa boss. Ama aksa zuak ziahziah khot cih tak a khawng. A yang hiam cih leh ko lei ziahziah kai ciang va maw. Ko zaw aksa zuak inah, ko bel kansa zuak, aman kan lo a zuak kai ciang kituak mahmah. Zuak inah, a yang Sia Pau le kin a mopawi in bel hong hilh khol lo in maw. Ai zong inah, a mopawi vua hong hilh loh man cin ko tuni a lupna vua Sia Khai No tawh lum ziau. Mopawi a hilh loh man. Khai leh lungdam mahmah inah Lai Siangtho mun nih hong sim paih tong ei. Khai guai Pasian kammal sim khawm leng uh ding ei. Thuhilhna lian 12 a no 1. Na lungkham hun ding hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in. Amos Lai Siangtho a lian 5 neu 6. Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Amah na zon kei uh leh Joseph mite tungah meikuang bangin amah hong kuang ding a, tua mei in Bethel a om mite kangtumin, tua mei a phelh ding kuamah om lo ding hi. Topa zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Tuni nitakin ah i thulu dingin ah khangno le Topa zonna cih thu gen ding hi hang. Bang hangin ah khangno le Topa zonna cih thu gen ka hiam cih leh, Kawlte in ah paunak khat nei hi. Tua a paunak pen amau bang dan a a tate thu kihilh hiam cih leh, na khangno hun, i naupan hun pen amau pilna zong ding ci hi. Tua takteh i khangno hun pen hauhna zong ding, sum le pai zong ding hi ci. Tua takteh i teh kihuai takteh phaya siam e, Pasian zong ding hi ci. A yang, ei thu mite pen bang hun, bang ni, bang kum, bang hun laitaka Topa zong dinga i Lai Siangtho in ah hong sawl hiam cih leh, Mate a lian 6 a neu 33na sungah ama gam le ama dikna zong masa un. Amen. Ama gam le ama dikna zong masa un. Ci ahih manin ah i zon masak tawntung ding le i nuntakna i mai-ah i koih det kei ding pen bang hiam cih leh Topa hi den hi. Tua takteh Isaiah lian 55 a neu 6na sungah a kimuh theih hun lai Topa zong un ci ahih manin i Pasian pen zon theih a om mah banga zon theih nawn loh hun hong om ding cihna hi a. Na zon theih nawn loh hun ciang na zon hang mu lo ding na hih manin a kimuh theih hun lai-in Topa zong in ci-in ah i Lai Siangtho in ah hong sawl hi. Tuni-in hih Songgailung vengah a om thu um mite, hauhna zong lehteh hauhna mu teh, pilna zong lehteh zong a hi tan khat pilna mu ni. Tua mah bangin Topa zongten Topa mu ding hi hang. Tua Topa tawh a kimute nuntakna ah kilamdanna lianpi hong om ding a, Topa tawh a kimute sungah teci panna limcite hong om ding hi. Tua ahih manin tuni-in Topa zong in, tua hileh na nungta ding hi ci ahih manin tuni-in ah i zon in Topa hi ta hen. Halleluiah. Tua leh tua Topa pen koi dan a zong ding? Koi danin zong leng tua Topa pen kimu thei hiam? Lam ziahziah tawh a kimu hiam? Ahih kei leh khut lamto den kei tawh a kimu hiam? Tua Topa pen koi danin zong leng a kimu nam Topa hiam? Ngasa zong khat zong ngasa siah dinga a paite, ute naute, pum pai lo hi. Ngasate duh theih nam an pua in pai hi. Tua mah bangin Topa i zon ciang a kikhawm khempeuh in Topa mu lo. Topa mu lo. A lam khempeuh in Topa mu lo. A diang khempeuh in Topa mu kim lo. Tua leh kuaten, kua danten Topa mu hiam cih leh, Jeremiah a lian 29, a neu 13. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi. Biakinn pai khempeuhte in Topa mu lo ding a, a lungsim khempeuh tawh a zongte in Topa mu ding hi. Halleluiah. Hehpihna tawh hih ka mai hong pia lai vo, hehpihna tawh siate, em siate. Tua takteh Lai Siangtho in ah lungsim khempeuh tawh Topa a zongte in Topa mu ding bek ci loin, Mate lian 5 a neu 8na hong tun takteh, a khempeuh tawh kizong thei napi in khat veivei a taktak om lo thei. Lamna khawng zong i hatna zah kilam thei napi in, a yang a lam taktak mi kitawm mahmah thei ahih manin, Mate lian 5 neu 8na ah lungsim takpi tawh Pasian a zongte in Pasian mu ding ahih manin, Pasian tawh a kimute thupha ngah hi ci. Tua hi ciang ute naute, tuni Topa na zon leh bang dan a zong ding? A khempeuh tawh Topa zong ding. Muhnop taktakna tak tawh Topa phat ding. Khut a lam sim a, khut i lam sim a Topa kimu hi lo. La a kisak sim a, bang hang mi kap, ei la kap thei mahmah lo. Sia CK Khai late bang thuneu lopi. Nong om lo ciang kei hawm lua ing. Nong om lo ciang kei keu lua ing. I late khawng a zong taktakte a dinga kivat khamna lai ve. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai ing. Thuneu lo. A yang, a zong taktakten, a zong taktakten tua la hong sak takteh, a mit nih pan a khitui hong luang, vuak le sat a kul vet lo. Sa a khitui hong luang. A yang ei pawl, mi khitui luang teng ban et. Ui! Mi kap kei, ei kap thei mahmah lo. Kithawi kei taleng ei a tul lo. Zong khat veivei, a kah khawng pawlkhat bangin a sitai dan a ngaihsun lang om lai. Hi a nu mahmah kikhop sim a kap den kei. A yang ute naute, kah cih pen khat, nih, thum, kap ni ei, kingah lo hi ei. Na sung hong lawng mahmah khat, na nuntakna hong sukha mahmah khat hong om cianga i khitui a luang pan hi in maw? Ute naute, kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh le a taktak tawh nong zon uh le bel hong mun uh teh ci-a hong kamciam ngam pan a zong taktakte lakah a kilang den kei Pasian hi. Tua ahih manin tuni-in Songkailung a om thu-um mite, bang pawl bang pawl ah om ta lecin na kikhopna mun pen Topa tawh na kimuhna mun ahi ding thupi hi. Topa lawnna mun na ngahna ahi ding thupi hi. Khatvei khut bengin awk ziahziah ni ai guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in hih munah nong pai leh Zion pawlpi suak pah ding hi tuan kei. Koikoi ah na pai zongin Topa tawh kimusa a na ciah ding thupi hi. Amah tawh na kimuh nak le na natna hong dam ding hi. Amah tawh na kimuh nak le a kikhanna lampite kihong ding hi. Amen. Ciah khut beng ziahziahte Topa in ciahpihsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni takin ute naute, Topa zong un. Tua hileh na nungta ding uh hi ci ahih manin Topa a zongte sungah nuntakna taktak, kikhelna taktak, kilamdanna taktak, teci panna namtuite tuzanin Topa in hong pia nuam hi. Bangzah dongin a beisa na nuntakna kisia, Ken tua seihuan sa lo hi. Bangzah in a beisa Topa taisan, tua zong seihuan sa keng a hiang, tuni takin Topa hong zong taktak lecin khel lah a nei lo Topa nang hong khel ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin lungsim takpi tawh Pasian a zongte in Pasian mu ding ci ahih manin tuni-in na ngaihsutna pen, wah, na inn na lo zing ciangin na nasep ding na ah paisak kenla, nai khat le lang sung bekbek Topa mai-ah hong koih lecin uh ding. Amen. Tua ahih manin tuni takin, ute naute, kei hong zong un aw. Nong zon uh leh nungta ding na hi ci-a hong kamciam Topa zong ni. Ka gen mah bangin kei zong Malaysia ah va pai ing, hong pai ing. Kum 5 dektak bang Malaysia ka om lakah sum zong dingah a paipan Jesu mukha ka hih manin, Malaysia ni 30, ni 15, ni 7, Sente thungetna mualah antang ngiatngiatin thu ngen den. Tuni a man zong za in cin. Sia C.K. Khai nungzui in siapa tawh kithuah in, Kalang khawngah, hua Pucung khawngah, Kepong khawngah kithuah kawikawi in ah, tua leh ka giahna ah nitak khat thu ka nget ka man uh takteh Sia C.K. Khai in bang hong ci hiam cih leh, Kham, nang pen Pasian mizat khat suak ding. Hoih takin om in aw, Pasian in nang hong zang nuam hi, ka sung pan tel cih tak a ta ding ci-a prophet hong piak masa pen Sia C.K. Khai ahi ve. Malaysia sum zong dinga pai, sum mu lo, Jesu tawh kimu. Tua leh Australia ten in ngah kei, leng ding cih tisia lua. Tua leh antan thu ngen Topa in ah Kawlgam ah ciah in, na Jerusalem pan kipan in leitung bup kimvel in nang kong zang ding a, nang kong ompih ding hi ci Topa aw ka zak takteh dong nawn lo, ciah vingveng. Sum zong dinga a paipa sum tawh ciah loin Jesu tawh ciah. Amen. Jesu tawh ka ciah teh, ute naute, tu dong ka innkuan, ka bangkua, ka nuntakna bup, ka khang tangthu, ka khang guite nangawn Topa in hong lumlet in. Nidangah zuhuan, zune bangkua C.K. Khamte innkuan pen tun Pasian nasemte ci-a hong kithei ta hi ve. Tua mah bang zong i kho hun i pianzia khat hong khel Topa hi mawk ahi ve. Tua hi ciah tuni tak hong zuan mimal kimte, hih munah sum na zonna ah sum bek mu nuam kenla, Jesu tawh kimu zaw in. Tua Jesu tawh na kimuh nak leh tua Jesu in na khanggui hong khel ding a, mi lamdang khat hong suaksak thei Jesu hi. Tua ahih manin tuni Topa in ah, kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi, ci. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah i et teh, Topa a na zongzong, Topa a na zong, Topa tawh a na kimu mi nih i nuntakna thu i gen nuam hi. Thu khatna, Luka a lian 19 a neu 1na pan 10na sungah i sim takteh, a tangthu pen kong gensa hi, i telsa hi. Jericho khua a kici khuapi khatah Zekhe om hi. Amah pen siahdong ukpa hi a, amah pen hau mahmah napi in a melsia mahmah hi ci. Bang hang a melsia cici ciat kei hiam cih leh, Zekhe thu a gente peuhmah in a mel hoih lam gen lo. C.K. Kham a mel hoih hi cih khawng bel kigen bek maw? Zekhe tawh ka kitehteh. Zekhe pen a mel hoih lo. Tua takteh amah piahtana pen bang hiam cih leh a tuntom hi ci. Jericho khuasang bup in Zekhe pen mudah ngiat. Bang hang, mi neihsa a man lo a, a lapa ahih manin mite itna ngah lo. Ama tungah mite itna ngaihna bang lo. Jericho khua siahdong ukpa Zekhe in Nazareth khuami Jesu a kicipa Jericho lam nawkin hong pai hi cih thu a zak takteh, a inn phualzang a tutna mun pan hong dingkhia in, Nazareth khuami Jesu a kicipa zong dingin a inn pan hong paikhia hi. Jesu zong dingin a inn pan paikhia hi. Khat vei hong kai lai ni. Jesu zong dingin a inn pan paikhia hi. Thusim khat hong gen ning. Khangno ni ahih mana a kikhawm dinga pai hi kenla, khangno ni a Topa zong dinga pai na hih ding thupi hi. Halleluiah. Bang hang? Phung khat tek tawh hi ve hang. Thusia na zon le thusia mu ding. Thuhoih na zon le thuhoih mu ding. Na zi zon bangbang a om ahi ve Facebook tungah. Thusia ukten thusia zong. Thuhoih ukte thuhoih zong. Khantohna a hutte khantoh theih nading thute zong. I zon bangbang kimu. Tua ahih ciangah biakinn i paite i zon kibang lo ahih ciangah i muh kibang lo. I muh kibang lo ahih ciangah i ciahpih kibang lo. I ciahpih kibang lo ahih ciangah i nuntakna hong gahkhia kibang nawn lo. CK Kham siatna khawng hong zong vanglak leteh, nauteng kipawl in zong leuteng nang muh dih veu cin. Kei zong nang siatna hong zong leng mu ning. Mihingte bel i siatna kizong leng mu, tua zah khatah i hoihna zong kizonsak leng om sam e. Ahi hang tuni mi siatna le mi hoihna zong dingah Topa nang hong piangsak hi loin amah a zong dingah piangte hi ve hang aw. Halleluiah. Tua ahih ciangah mi hoihna le siatna zong in hong ci kei, kei hong zong in. Amen. Zekhe pen Jesu zong dingah paikhia hi e. Khangnote tuni a diakdiak khangnote. Khangno lai-a Topa a na zong khang. A khangno melhoihna a hatnate khawng biakinn sungah a zang khate ken heh en huai sa mahmah in tua bang mite pakta diak hi ngei. Zan nitak zong Pu Cung a gen ing. Worship makaihna le worship sungah music tum dingte pen stage show hih, show dangte a music tum siama zut zalzal nading mun hi lo. Hih biakinn sungah a kizang ding namte pen kuate hiam cihleh letsawn piah ding namte hi loin Topa zahtaka Topa a it mite mun ding ahi ve. Pasian a na zongzongte mun ding ahi ve. Amen. Tua ahih ciangah Zekhe in a inn pan a nasep a silbawl tampi tak nusia in Topa zong dingin paikhia hi. Ute naute, tuni takin khangno hun hi. Gim mahmah ding hi teh, tawl mahmah ding hi teh. Khat veivei hih khangnote bang na nasepna ah na pute tawh kilem lecin na naseppihte tawh kilem lo. Na naseppihte tawh kilem lecin na pute tawh senpi lo. Senpi lohna bekbekin na nuntakna hong vukcip hun zong om ding a. Ahi hang tuni kikhop ni hi lo hiam ci-a na gimpipi mah, na tawlpipi mah biakinn ah na pai veve in na nuntakna, na khang tangthu a namtuisak ding pa khephung a zuan lam kitel inla. Hong gen ning. I kilamdan pah lo hang a kikhawmkhawm le a kikhawmkhawm lo kilamdang hun om hi ei. Tu laitak bel David in zong, gam sungah Pasian a na phatphat laitak kumpi suak peh seisai lo. Pasian phat kawmkawm a kumpi tokhom dong tung pai toto hi tuan lo. Pasian a na phatphat laitak kumpi tokhom dong tung pah kei. Topa na Jesse, Samuel hopih Jesse tate sung pan kumpi ding khat sathau nilh nuam ing va pai a cih takte zong David a kiphawk pak hi tuan kei. Ahi hang citak taka Topa a na zongzong pa mun ding Topan midang pia tuan lo hi. Amah a phatphat pa mah a kilaptoh hun om veve hi. Biakinn na pai ciang a pai lo tahtahte bang a cidam zaw. Ei a pai tahtah teng pen a na sa khawng a cia. Zani tak ka kikhop bel aircon khauh lua hinte ka nak bing ci. Ei mite pawlkhat tawta lua kisa aircon nangawn lel phot ci. Bang hang ei khamtung gamah aircon kisam lo, tabahuah hi lian ahih cianga. Tabahuah aircon maw, hih electric pana paite hi lo. Ei a lem lua. Tua ahih cianga hih mipilte bawlte pen a kina thei mah ahi ve. A zang zang ngei lo, kinei na seh lo ahih cianga. Tuni hih Zion ah ka kikhop le a aircon uh khauh lua ka nak ding ka lutang na kei ci maw. Na kiangate hopih aw, kei hong cihna hi ci aw. Hui! Hui! Mi a Pasian mai zong lo tahtah nasep hoih mu. Ei kikhawm kei, Pasian phat kei, worship sung bangah i vei i siata khawul sakai luangah Pasian phat kei in nasep zong taleng kuaman hong deih lo. Lai Siangtho simsim ve ang aw, a sim lote pen thupha ngah kei. Eng ken. Eng ken. Amah a zong mite Topan nusia ngei lo hi. Amah tawh a kimute nuntakna Topan lamto veve hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in Zekhe in a inn panin Topa zong dinga a taikhiat mah bangin tuni pan kipan, tuni hong kikhawm khempeuh biakinn ah na pai simin Nipi ni ahih mana kikhawm cih lungtang om nawn lo ding. Tuni kei Topa zong dinga pai hing. Kei Topa tawh kimu dinga biakinn a pai hing cih lungtang nong neih nak le bel nong pai lam le na ciah lam na kilamdan loh phamawh. Amen. Halleluiah. Tua takteh Zekhe pen Topa zong dinga tai vingvengin Topa zong dinga a paipa pen a pai lamah amah kia a tang pai a Topa zong ahi ve. A yang maw, a ciah kik takteh a zon Topan amah kia bek ciahsak loin a zon Topa tawh kimu bek hi lo, a zon Topa tawh ciahkhawm hi. Ute naute, tuni-in Topa a zongte Topa tawh nong kimu dinga na kimuhpih Topa nong ciahpih nuam hi. Na inn sungah amah tu zan hong tam dinga na kimuhpih Topa in nang tawh ciahkhawm dingin amah omsa a baihsa na om hi. Halleluiah. Nong pai lama nang kia bek, nong pai lama unau tanau dang nei lo, nong pai lama nang kia bek hong pai phamawh kei. Na ciahte nang kia ciah nawn lo ding. Na zon Topa tawh ciahkhawm ding na hi. Khatvei lai-in ah mihau mahmah pa inn mai-ah phaknatna tawh a kidim den, a gim a namsia a kisil nawn lo, uih cih takah a uih a namsia mahmah khutdawh ngen khat mihaupa inn kongah om hi ci. Tua mihaupa inn kong mai-ah a ompa pen mihaupa a vaksuah a lu a ciah kik takteh a khutdawh ngenin a piak bangbang tawh a nungta a kinamtang mi khat hi ci. Tua le khatvei kum tampi tak a kisil nawn lo, meima tawh a kidim, a kihhuai mahmah phaknatna a neipa mihaupa mai-ah ding thipthepin om laitakin mihaupa a vakkhia ding mawtaw tawh hong pusuak takteh Topa Kha in ah mihaupa hopih mawk a, ka ta aw, na inn konga mi kihhuai mahmah miphakpa pen tuni sum pia kenla, na mawtaw hawlna nam a maibuk pan a kongkhak hongin tuakkhia inla, ngawngkawi inla thu ngetsak in ci ci maw. Mihaupa in zong baihsa tuan lo. Sum teng khat teng nih hong pia in ci zaw lecin, ua va pai-a amah meima gimnam a kihhuai mahmah tua ngawngkawi ding cih zawzen. Ngaihsun suak kawmsa nong paipai leh a inn kong hong tun takteh tuakkhia a kawi loh theih loh dingin ah a sunglam pan hatna khat hong om hi ci mawk hi. Tua leh mihaupa in ah a kongkhak hong hong in, khutdawh ngenpa in ah a khutdawh. Nidangah a khut sungah a gik liuleu khat ah a kipia pen tua ni-ah kipia loin ama lametna bang hi lo, ama lametna zahsang a thukzaw itna ngah mawk in, mihaupa hong pai in hong ngawngkawi in, Jesu in hong it hi, Jesu liam hangin damta in ci-a thu a ngetsak leh a thunget man nai lo ah a phaknatna dam hi ci maw. Tuni tak Topa tawh kimu lecin na lamet ngam loh itna na ngah kik ding a, na nu na pa, na u na nau, na laizom, na sanggam, na beh na phung, na lawm na gualte tung pan na ngah ngei lo a thukzaw, na mailam ding hong lawpsak mahmah zo itna na sungah aman hong pia ding a, na zak ngei lo aw aman hong pia ding hi. Tua ahih manin tuni-in a nung penah tu ta lecin, a mai penah tu ta lecin, Topa tawh na kimuh ding hong deihsak hi. Topa lo tawh i nuntakna bangmah tangtung kei ni. US ut hiam? US zong leitung hi. Jesu lo tawh a nopna leitungah khat zong om kenteh. Malaysia om ta lecin Topa tawh hi peuh leteh nuamsa ding hi teh. Tua ahih manin tuni-in kei hong zong in. Tua hi leh na nungta ding. Khangnote, Mali na pai khawng zong na gelsa hi kei. Pai loh phamawh ahih manin a pai hi teh. Na pai ciangin ngaihsutna hoih nono le mailam ding ngaihsutna saupi tak tawh a pai hi teh. Khat veivei na pai kawmkawm le na na sep kawmkawm mahin na pai nangawn kisikin Kawlgam hong ciah kik nuam khangno tam mahmah hi. Tuzan pasal khat in message hong khak hi. Sia aw, Kawlgam pan ka tun zawh kha thum bata hi. Khatvei na semin ka pai leh Kawlten hong simmawh lua ahih manin thuat hi. Tun na semin ka zon hang mu nai lo hi. Bang cih ci leng Kawlgam ciah kik thei ding ka hiam? Mi gam mi lei-ah ka lametna a na bang vet lo. Mi gam mi lei-ah kei, mi nek, mi dawn, mi silh, mi ten eng a, ka nuntakna a thanem cip dingin kei ut nawn keng. Na ciahte hong tonpih in hong ci mawk ahi ve. Khangnote, lungkham ken. A pai nuam khempeuh Mali a tung hi kei. Tu laitak bang zong lamkalah mi tam cihtakah a tam hi. Nang Topan hih munah hong tunna pen Mali bek hong tungsak nuam hi kei in, na lamet loh, ngah dinga zong na kilamet ngam loh thupha tampi tak na ngahna mun le mual, na dam nading mun hong zuansak hi zaw hi tei. Tua ahih manin tuni-in Topa a na zongpa pen sum mu kei, a hiang Topa tawh kimu ahih manin a ciah takte amah bek guak ciah lo a, a zon Topa tawh ciah khawm hi. A zon Topa tawh ciah khawm hi. Tuni ken na nasepna, na silbawlna ah, na saite ah hong pai-in tha hong pia den thei keng. A hiang tuni kong thugen limtakin na ngai in. Na om omna munah Topa hong zong inla thu ngen peuh lecin, na nu na pa, na u na nau, nang tha hong pia ding mi khat zong na kiangah hong om loh laitakin na zon Topa hong om ding a, mi tung pan na ngah loh thakhauhna khat tawh Topa nang hong taisak ding hi. Tua ahih manin Songgailung a om thu um mite hong it ing. Na vekpi un hong it ing. Lamet bei mi tampi tak om hi uh teh. UN mabanah, nasep silbawlna mabanah, innkuan vai-a kipan, nu le pa vai-a kipan, nasep silbawlna a kipan, leiba thangba a kipan, lungkhamna tampi tak tawh biakinn hong zuan tuni om hi hang. Topa tawh hong kimu peuh lecin na puak vangikte hong zang ding a, a man thei khin i samna teng tu-in i ko lo hang hi. A chorus i ngahna. Da teng puakpih nuam Jesu, lawmman dang mu zo ding maw? A Jesu khin i samna teng thu mah kiangah ko in aw. Lungzinna le na lesanna lumei bang hong tuam zel a, ka lungdam hun, ka cidam hun sim zaw lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo loin khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. I khutte lam ni, lungzinna le Lungzinna le na lesanna lumei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam hun ka cidam hun sim zaw lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo lo in khitui ka nul zel hang. Na gelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Ka lungdam, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam lua. Ngaihsun taktak lecin a lungdam nading vive hi. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ngaihsun ve. Eno, hong pai lai ding na mailam thu ngaihsun nawn kei o. Na nung thu ngaihsun lecin. An na nung thu ah, na nung lam thu ah Topa hong tonpih ziate ngaihsun lecin. Na nat hun sang na dam hun mah tamzaw. Na lunghihmawh hun sang na lungdam hun mah tamzaw. Na sumbawm ah sum om loh hun sang sum tawh kilawi lo a Topa hong piak thuphate na sim hun mah tamzaw. Na nat hun sang na dam hun mah tamzaw. Na lungkham hun sang na lungnop hun mah tamzaw hi lo hia? Hong pai ding tawh buai ken la, a beisa Topa hong tonpih zia tungah lungdam ko lel in. Na lungdam theih nak le bel lungdam koh dingin hong dawntuah ding hi. Na lungdam koh ding hong tam ding hi. Lungzinna le na lesanna lumei bang hong tuam. I mitte si ni, khutte lam ni. Ka lungdam hun ka ci. Sim zawh lo a tam ahi ve. Ka tuah thute tel zo lo in. Tu laitak na tel zawh lo thuaksa tampi tak tuak ni teh. Nang khuaksi keu khat tawh tuak zo, tel zo kei ni teh. Ahi hang Topa nang a dinga hong gelsak thute a sia om kei. Na lungdam nading vive a man gelna hoih nei hi. Lungzinna le, lungzinna le na lesanna lumei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam hun ka cidam hun sim zaw lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo lo in khitui ka nul zel hang. Na gelnate a sia om ngei kei Topa. Nang a dingin a sia om kei. Ka lungdam, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam lua, ka lungdam, nong piaksa thuphate hangin. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. I vekpi in khat vei khut bengna tawh Topa pia ni. Topa a zongpa Topa tawh kimu bek hi loin a zon Topa tawh ciah hi. Hong gen lai ning. A zon Topa tawh ciah bek hi loin a zon Topa a inn sungah tam a, a innkuan zingvai hawmsak hi. Thu nih kong gen nop hi a, Jonah nuntakna tawh zong kong gen nop hi a, a hiang ka sung pan tua ciang suak ahih manin thu ngen khawm leng ut hi. Kei hong zong un. na nungta ding hi ci-in Topa in nang kam hong ciam hi. Amen. Tua nuntakna ken hong pia thei lo hi. A kikhakna lampi ken hong honsak thei lo hi. Amen. UN card nei lo a ling a lau a, lamet bei den kei a kikhawm ding pai lete ling lau. Nasep pai lete na kuan na ciah lau hi den kei. Na lungkhamna khempeuh lungdamna tawh hong laihsak thei Topa zong in. Amen. I vekpi-in ah i mitte si ni. Halleluiah. Ute naute, ken thu hong ngetsak nuam ing. Bangzah takin Zekhe gimnamsia in, bangzah takin a nuntakna lui beidonhuai in, bangzah takin mite muhdah penpa hi taleh, Topa hong zong a, Topa tawh a kimuh ni pan kipan mite it pen le mite ngaih pen in a nuntakna a namtuisak kik Topa hi. Thu hong ngetsak nuam ing. Topa, ken nang bek hong lamen ing. Nangmah zingvai hawmsak ding bek ken lunggulh ing. Zekhe zingvai na hawm mah bangin ka innkuan zingvai Topa nang hong hawmsak in ci lunggulhna a neite in na khut lang nin hong lamto in. Lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawlbang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buak in, bangbang en lawm ding nong nosuaksak zel hi. Amen. Siavuante damsak zaw. Siavuante damsak zaw. Ka mailam ding ka ngaihsut teh ka lungkham hi. Natnate. Ka nuntakna mahmah Topa nang zingvai hawmna kisam ing na cih leh a mai hong tai phei in. Siate thu hong ngetsak ding hi. A beisa Topa mai-ah zuan ding hi hang. I sianu i siapa mai-ah zuan hi kei hang. Jesu khe bungah om hi hang. Topa aw, nang kong bel. Topa aw, nang kong bel hi. Topa, ken nang hong muak ing ci. Na kah nop le kap in. Na khituite Topa mu hi. Mite hong telpih loh na puan van gikte Jesu khe bungah tun in. Na lungkhamna, na mangbatnate Jesu khe bungah tun in. Tuni-in mite muhna nang a kahneh hi kei teh, Topa mai na lungsim khempeuh ah sungkhia hi teh. Pa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. A kikhel ngei lo itna tawh Topa nang hong it hi. Kiam ngei lo nong itna. Siang le vei pan kei nong gen, sun le zan in kei nong ci. Lungmuang takin. Topa mai-ah na kitapzan nop le kitapzan in. Siamate na lutungah khut nga thu hong ngetsak ding hi. Topa, Topa aw, nang kong bel hi. Na hon nop le awng in. Na suahtak bangin Topa mai-ah kisungkhia in. A tang na khitui, na naptuite Topa mu hi. Hey, shara ba ba ba. Oh, shara ra ra ra. Hey, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa mai, Topa mai, Topa ho hopih ni ei. Topa aw, ka khituite hong mu in, ka kahna awte hong za in. Topa nang hong zuan ing ci-in kei hong zong in, tua hileh na nungta ding hi ci hi. Sun le zan. Ai sara pa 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 pa. Na kikona aw Topa in hong za hi. Na kahna khituite Topa mu hi. Ai sara pa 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 pa. Ai sara da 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 da. Topa lo nusia lo hi e. Na gimna na gela Topa. Topa mai-ah om eite. Kap o, kap o, na khitui Topa mu e. Sara pa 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 pa. Hey, hey, hey. Ai sara ra ra ra. Ai sara pa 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 ra pa pa pa. Oh, shere re ra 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 ra. I vek in thu ngen ziahziah ni, Topa mai-ah kiko ni. Na kahnap le kap in, na khitui na naptuite Topa mai-ah sungkhia in, na lungsimte sungkhia in. Kei nong tawldamsak hi. Topa mai-ah zong hi teh. Na khitui na naptui na nuntakna Topa mai-ah sungkhia hi teh. Sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Yeah, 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 yeah. Ra, ra, ra. A takna khituite manpha hi. Na khutte hong lamto in. Lametna kongpi, lamet beina kongpi, lametna kongpi tawh kong laihsak in Topa'n ci hi. Kote mailam hong hoihsak ding Topa. Amen. Topa a ding a haksa om kei. Amen. Halleluiah. Topa a ding a hiai thei om kei. Topa a ding a nek thei ci om kei. Topa a ding, Topa a ding zekai lua ci om kei. A hun lap den Topa, a hun lap den Topa, khatvei Topa, Topa a ding a haksa om kei. Topa a ding a piang thei lo om kei. A piang thei lo om kei ve aw. Topa a ding lamet bei ci om kei. Na zu-et maban na lamet a bei hia? Na zu-et maban na lamet a bei hia? Topa sungah lametna thak om hi. Topa sungah lametna thak om hi. Topa a ding a haksa om kei. Topa a ding a piang thei lo om kei. Topa a ding a nek thei ci om kei. Topa a ding zekai lua ci om kei. A hun lap den Topa. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Na zu-et maban na lungah va bei hia? Topa sungah lametna thak om hi. Hey, oh. Oh, ri ra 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 ra. Shara ma ma ma. Hallelujah. Thagum, thagum hang hang tawh a kiciam ngei lo ding Jericho kulhpi, Topa phatna sungah cin hi. Pilna siamna hauna a dangsak zo lo, Jesu puan bawlte lawmin damna ngah sa ciang hi. Mihing lam panin a piang thei lo hang, Jesu sungah အရာအားလုံး ဖြစ်နိုင်တယ်။ မဖြစ်နိုင်တာ မရှိပါ။ Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet bei ci om kei. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lap den Topa. Khatvei tawh Topa hopih lai in. Topa nang adingin a haksa om kei ci-in. Topa nangma sungah lamet bei ci om kei ci-in. Topa nangma sungah guallel ci om kei ci-in. Topa nangma sungah thanem ci om kei ci-in. vekpi in i tutna mun pan dingto ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na khut teng lam in. Topa a ding a haksa om kei. Topa a ding a piang thei lo om kei. Topa a ding lamet bei ci om kei. Hi mah, hi mah, hi mah, hi mah. Topa a ding zekai lua ci om kei. A hun lap den Topa. Topa dingin zekai lua ci om lo. No hong tung thakten UN card ngah thei lo ci om lo. Zekai lua, zekai lua, UN card kihawm nawn lo ding ci om lo. Amen. Topa sungah ngah zo. Amen. Zekai ci om ngei lo. Amen. Lapla ci om ngei lo. Amen. A hun lap a nasem Pasian hi ei. Amen. A hun lap a Pasian nasem ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Khatvei phat lai ni. Zekai cih om ngei lo. Lapla cih om ngei lo. Hong len den a vanglian khut aw. Hong nusia ngei lo hi. Hong nusia ngei lo hi. Aman hong taisan lo. Hong taisan ngei lo hi. Aman hong mangngilh ngei lo. Mangngilh ngei lo hi. Hey, hey. Nisimin. Khatvei lai, zekai cih om ngei lo. Zekai cih om ngei lo. Lapla cih om ngei lo. Hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. Yeah. Topa Pasian, kei hong zong un, na nungta ding uh hi, hong ci hi. Amen. Lungsim khempeuh le lungsim takpi tawh nang hong zongte nuntakna sungah nangmah hong teng zo na hih manin na tungah lungdam hong ko ung. Tuni nang hong zong mite lungtang hong lawng khinteh. Nang hong zong mite nuntakna kikhak lampite hong khinteh. Nang hong zong mite natna khempeuh damna hong pia khinteh. Nang hong zong mite suahtak lote tawh suahtakna hong pia khinteh. Halleluiah. Lawhcinna khempeuh Topa nang kong pia uh hi. Minthanna khempeuh nang kong pia uh hi. Na phuhsa pawlpi nangman hong phungfil tawntung ta in. Kha khanlawhna meikuang kizom paisuak ta hen. Khangnote tungtawnin na lianpi kisem ta hen. Leitung bup vel a missionary tampi a khah pawlpi hi ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni khangno hun a kipan a laizang a tawp dong nuamtak a hong gualzawhpih Topa na tungah lungdam ko in. Jesu min suang thu in hong kiap ung Topa Pasian aw. Zekai cih om ngei lo. Hey! Lapla cih om ngei lo. Hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia, hong nusia. Nusia ngei lo hi. Hong vangtaisan. Hong mangngilh ngei lo. Nisim, lam, lam, lam. Zekai cih om ngei lo. Hey, lapla cih om ngei lo. Hong len den a vanglian khut tawh. Hey, hey, hey. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. khat. Ai fai na kipia un la. I Pasian zekai lo hi ci o. Pasian zekai lo hi. Amen. Manta.